Kwezi watukufu wahe Komori, wandzani ikao si udungana heki kawaida, harumwa le bangwe kuu la réseaux sociaux, usiku wa leo riono aula, ridje rionane ndasina ye conseiller o bwana délégué de la défense, mtukufu ikao ngamumdjuao nyontsi pia, bwana Belou, woyi nde conseiller wahahe, yapvo leo riono aula, yesa ngari amini ukana, hezi pangishihao zontsi pia, yapvo, worwa nkwa dzitso, uzitsudju, uzangalia ha namna ndjema, ngo wakati wu zielehwa haina mahalani, itsoka yontsi. Iyo nde mana ikao usiku wa leo, riono aula kwezi mtukufu, bwana conseiller, ridje rihutsengezeze ze mikro zahatru, ha tafsiri ya ukaya, he namna ikao wakati unu, ni ze dhwamana ikao, nulo nizo, bali, windji waho wanadamu, waishiyao, ye mna gugugu, ikao nguremesheho, harumwa ze ntsanantsa, zahe Juzul Kamar, bali ngazilingao harumwa ulemengu wa kidunia. Wakati ikao mndru nguono wana wahe ntsi, walengao wandzo ike watre msadjadja, hau wadjulize ya ukana kapvwana urelwa voti, wakati ikao wakati wa ura voti usaudja. Yapvo kwezi mtukufu, bwana conseiller wa délégué de la défense, riono aula ezi le lazimu, wakati unu, nondro ikao ngwarudungao harumwa ulemengu, ili uhundre namna ya uradji, ushinde, unanue ha namna mpambatu, ili warudungao waelewe eze kweli, wakati ikao ndo wa ladhimu. Sha raha udja ndjia harumwa ipvwaha mwazi, ani ndo mshili wahe makuswada ikao uripveha pvanu zinyakati zinu, trende ulaulie ele tengwe lidjihundrao hondani no pvondze ikao wasa ngwarudungao kwezi mtukufu. Marahaba, mwanama Idak, ikao handani ndo urengeshwa bashi, ngo wishile marahaba, uliho ndele tasi, warantsi ze hazi mitukufu zahao, na matutoka we mndru wa média, sha ngawe na hazi professionnel ufanya, ili utekele harumwa le djumba lahe délégation de la défense. Ikao hama nde ili wahamba, mdjo bashi nishukuriye raisi wahe daula, na shefu wahangu délégué à la défense, mwandzishi mhuu wahe parti nkuu yahe ntsi inu, ye udunga ze fikira zahe raisi wahe daula, yena uaminifu wahahe ne raisi wahe daula, yapvo honrenga pvanu sha yi, ntsutriya uka hindri sha ye raisi wahe daula nge radhi. Mana délégué kafanya ndrongoo eka raisi katsi radhi. Yapvo ngambesheleo raisi wahe daula marahaba, ntsini mwa uongozi wa Yusuf Mohamed Belou. Nionese ukana, shwa bashi mwanama Idak, ndo ukana hanrenge, sha hanika ze hutuba za ladhimu nike conseiller. Yo shukura nkuu. Mana kadja nrenga yadja nivuriza. Sha hanika ze hutuba. Haonesa ya uka mi mwana wa siasa, mi mwana wahe yezi, mi huwaniye yezi, djana, leo na maudu, pvahe hanika. Uka pvanu mshukuru yo délégué à la défense. Ikao ngamwambo ukana, mwanama Idak, ikao ha mzinga wa siasa, sha ngodjo hundre maramu, nge ureme délégué à la défense. Ikao ha mzinga wa siasa, amdjore maramu nge ureme raisi Azali Assoumani. Yo nde shukura yahangu nibeshele. Shukura ya pvili ngambesheleyao wanama warangaliyao makati yangu, minhum Fakihu Mradad. Ikao mwanadamu ikao raisi komba pvadzima, uzi dju, si hwenda mwendo mdzima. Nana ye mwananyasi Hamada Mbaye, ikao katsusaza djitihadi ili ye mafudjari wandzao watembeli ye ntsi yahatru pvondze, ili wambize kweli. Donc, watsina uliwaza wadjau, ye mwananyasi négociateur. Parce que pvanu ngapvo wandru ikao ilazimu ruwa rendre hommage. Mana huwanika hazi yo mbali, na wandru walo ngwao hazini. Watsaruwa wabaki Farantsa. Sha wadjudjuwa hwenda harumwa ze hazi kawaida zahawo. Wadja wavumwe. Ama wero harumwa ze hazi izo mwana wa hidaki. Warenga wo wakati. Wagabili. Ye mwanadamu ikao wandzo warende ntsi inu nayi. Wandzo wadaye ze haki zilo harumwa ntsi inu. Walo pvondze. Ikao ni uwapara ma extrêmes politiques. Donc, yapvo, eka tsi rendre hommage wanadamu wararu wao. Nana wanadamu pia, ikao ngwao pvondze ngwao wendji, wakubaliwa, waaminiwa, ze fikira zahe raisi wa daula. Ni rendre hommage no walo pvanu. Minhum, le bureau politique ya parti CRC, yatrendewa ni mtukufu secrétaire général wa parti, Youssouf Mohamed Bey, yadungwa ni mdjamalifu, deuxième secrétaire général wa parti, Nour El Fath, ikao wafanya namna hata ye parti irassembler. Ye mouvance ngiyo pvwadzima. Yo nde shwabaha rilo nisho hapva ritopvwa yo ukana ngasi tayari honda harumwa élection. Parce que ngiyo na wanazidjana watukufu, wanazidjana wa kabaila. Yapvo ntsina urantsi shwabaha shinu, au urantsi wana mahebavu. Parce que parmi eux, ndele bavu la Mbadjini madhwamana wa siasa. Ntsina uwavumbua hao ntsi pia watsodjo warema ndzito. Sha ngo wadjuo. Hao ntsi pia. Na hulaulia wa Komori. Walo pvondze, tasi ndjema, hazi ndjema, nimwambie ni kentsi ya hanyu izingaro, ngiyo harumwa amani, ngiyo hama nde zentsi zo pvondze. Sha omwe inu ngiyo harumwa amani ikao ngiyo leo, na amani, yo hunika shwabaha ye raia, hafikiri maesha. Hayafikiri hende hondze, hayafikiri hende harumwa le, harumwa ulozi, hayafikiri hende harumwa hazi za swana, hayafikiri hende o biro. Donc, ya amani iyo, halala la mwana majidani, na uambia, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Kwezi mtukufu, bwana conseiller wahe délégué de la défense, Amadi Namleka Orizamba, Youssouf Mohamed Bey, bal ngarishiyao harumwa zintsanantsa zahe Juzul Kamal, yaukana, wandru ngwambao yaukana, karina kwana hwenda harumwa voti, bali esishangazao windji, nguhundru wandru ikao, wandru ikao warumishiha. Hao wandru ikao, Wakomori wakao walinda, na namna za makalima marwadjina, itsotsi nda yanu wambao, ya usababisha, ike yatriye nkodo harumwa yentsi. Uliho kwezi mtukufu. Ngawe conseiller wahe délégué de la défense mtukufu, bwana Bey, enu ngo hama nda izo, nguziono ha namnadje, ili ha usomeso wa Komori, wadjihundrao, hundani no pvondze, e udjo rambia ha namnadje, ye ba kweli, ze voti kazina urelwa, no wakati wabidi ke ze voti zirelwa udja, e ba ndrabo, rono aula, kwezi mtukufu bwana conseiller, udje urifanye matarajamu ha namna ya uradji harumwa le suala lo kwezi. Andani, ze voti ngazurelwa. Parce que parmi neze marque ikao kazina ula wa Komori ya Raisi Azali, c'est nde raisi wa handa wa Afrika. Tsi ndapvo yalo raisi en exercice. Raisi wa mwando wahe Komori, yahantsi tarehi harumwa yentsi, yaukana pvanu si udjuwe dati raisi yandjiyao, ridjuwe dati raisi yalawao. Zo kazidja paripariana. Isababisha ye Komori ngedjulihanao. Hasibabu le tarehi. Ke Komori udjula ukana à partir ya décembre ya maha mitsanu yapvira, wa Komori wo udjipanga wende harumwa voti. Hahindri, hayini 26 mai ya 5, ngapvo mabadilihano, dhwamana ya raisi yakaya, na raisi mdru kahundji. Donc, ilo fungu kuu lahe demokrasia yentsi yahatru. Yapvo ngamhumakinisho upande uwo ngeridjindja upande uwo wadji. Yaukana ze sharia pia zipangiwa. Rangu nde code électoral, rangu nde le shama lahusu omreso voti, eyo yamba CENI, Commission Nationale Électorale Indépendante, ewe rôle yahawo hindri, e rôle yahawo, ufanya namna hata e révision yaheze liste électorale ifanyishe, isa ifanyishiha, ze liste ziafishiwa harumwa midji yahatru, alhamdulillah, kapvatsi za pvulo. Donc, wanadamu wadjangalia, walazimu wavoti, wandziwa, owadiwaziwa, wadjandziha, ziredjeye CENI, yapvo ngazidjo redjeyi harumwa makesi wakati uko voti. Donc, iyo procédure ya mwando. E procédure ya pvili, baada ya code électoral, ye raisi wahe daula harenge karari ya hupara inu wambwao collège électoral. Zo nde sharia, shimbike karari. Hapara uka wa Komori, à partir ya le 7 novembre, hayini udjitahao, hayini udjandaliyo, hayini ulo ne fikira yatimizi 40 ans, ngena haki ya udéposer candidature yahe hosoni mwa she ikao sha mtongoza ze voti. Nda inu yambwao Cour suprême, section administrative. Yo alama ka ze voti ngazirengwao. Karari ya pvili yeka ze ndrongoo izo ziparihana, à partir ya le 17 la décembre, ngarindjiao harumwa ula mna iguma wambwao campagne. À partir ya djao, yahe le 24 janvier, ngarindao harumwa e premier tour ya 2024. Rindjie o mwezi wa février, rindjie harumwa e deuxième tour. Eka ngapvo deuxième tour. Donc, yapvo mparo wa Komori na ya ukana inu haki yahangu wa Komori. Inu devoir civique. Ha namna ikao, bwele, tsidjo tsaha ye makati yadjao, hau ye maha idjao, o wa Komori, i sirikali, irende ka inu devoir yahe raiya ile ya voti, kadja voti yarimwa lamanda, izo ngizo harumwa ze ntsi, ngapvo ntsi ikao ho voti c'est un devoir. Hunu hapvaha ngiyo, ani ngiyo devoir civique, ani udjitamke, eka ngwandzo. Donc, wa Komori mwinyi shwabaha ne raisi wa daula. Ili mwende harumwa ye majumba ya voti. Rangu nde le 24 janvier. E ngamwendo mwafanye. Ngamwendo mwa approuver eza fanyishiha durant 5 ans. Mwenelewa? Hau mharayi, mvoti mndru adje eza fanyishiha harumwa 5 ans. Yo c'est la démocratie. Izo ngizo na harumwa ushindzi wahe raisi wahe daula. Ya uka wa Komori wadjitamke ha unafasi ya watsina horeswa nvu harumwa amani. Yo ammakinisho wa Komori, uka izo zitwalilwa na ngamina yakini ya ukana baanda ngami o ministère de la Défense, ngamrendre hommage le jeshi la Komori. Uka ole jeshi la Komori mwana majedaki, lirendeha jeshi exemplaire harumwa e dunia. Linde le jeshi, rangu ndo wakati ya création yahe ANDR kuparo fanya coup d'État. Wadjo hamba 99, kawadja fanya coup d'État. Parce que pvanu coup d'État nde ka ze institution ngizo, nde ka ngapvo amani, wa baadhwi ya wanadamu warenge raisi wa mwiha. Sha 99, wafanya mbali wapvo interposition. C'est-à-dire, ye amani kayidjaka upepea. Ye sirikali yaka kayidjaka u exercer ze pouvoir zahawo harumwa ze zisiwa. Ndzuwani wakana pouvoir yahawo, pvanu rikandza ridanganyiwa. Le jeshi la amani la maendeleo la ntsi lidje interposer. À partir de suku iyo, si ukana date ya mdjio, na date ya mlawo yahe raisi wahe daula. Donc, c'est une armée exemplaire. Apvo ngamhumakinisho mwana. Eka ngapvo baadhwi ya wandru, reka wandru wa siasa, reka wandru maraya, waonesao uka kapvana uka voti, izo ndrabo ngwadjo uka voti. Na ze voti ngazidjo uka harumwa amani. Omuhimu wahe ministère de la Défense, omuhimu wahe ministère de l'Intérieur, ndo uka ye maraya wende harumwa ze haki zahawo ha amani, waredjei ho malaoni hawo ha amani. Ye maraya wadjitekeleze harumwa ye majumba ya voti ha amani, waredjei ho malaoni hawo ha amani. Eza baki yapvo, iyo mishindzi ya kisharia, kera ya hasa voti, ze collectif de ze résultats zipvehwa, sa ile candidat yakaya, ika mdru yakadja hura, sharia shimnika haki yafanye mba iyo contestation harumwa Cour suprême. Kwezi mtukufu bwana conseiller, apvali mana ikao rizonesa. Yeka mfano hadisi, wandru ikao zinyakati zinu ngwashemezao, ya ukana ka wana uka voti iwasababisha watia msadjadja harumwa yentsi, uliho ngaraamini ukana ngawe mengoni mwa wandru ikao ngwawavirilia hama de namna nazamba le jeshi. Isa raili ngawe bwana conseiller wa délégué de la défense, yapvo ngawe mengoni mwa wandru ikao ngwatundao ele jeshi la amani lahe ntsi yahatru. Yeka idja wakati, kwezi mtukufu, emna igoma wandru ikao ndo wamba ukana ze voti kazina ureno, watia msadjadja. Eze mesures ndjo renga ndazipvi, tafauti nizo wandru ikao ndo wambao? Mesures kazitsi zindji. Inu ntsi ya sharia, yendesiwao ni sharia. Ye raisi wahe daula ngudungo ye haki yahe ma député wa ivoti. Raisi ya ipromulgué nda ino code électoral. Ha namna ikao ye raisi wahe daula ngudjo dunga wadjao, hahantsi structure zivirilia ze voti. Yapvo izo rimakinisha wa Komoro ya ukana ye amani yahe ntsi yo kena prix usoni mwe raisi wahe daula. Reka ngapvo voti, reka kapvatsi voti. Fadhalika wakati wa voti, yapvo ngamparo wa Komoro. Nimwambieni ukana ye daula ya Komoro, ye sirikali ya Komoro, yatrendelwa ni fakamatu raisi Azali Assoumani, waaminiu ya ukana ye demokrasi ndo swabaha ihu, sha ukana shivirilie ze haki zahe Mkomoro, waaminiu ya ukana omdjitamko wahe Mkomoro harumwa ye majumba ya voti, yo haki yanyikiwe Mkomoro, yende ya approuvé, hau ya haraye candidat na candidat. Donc, apva mwandzo niwambie mwana Majidaki, à travers yaho wa Komoro, à travers yaho wa Komori, harumwa ye télé yaho inu, luka ze voti ngazido ka harumwa amani. Et dispositions zarengwa izo dispositions constitutionnelles. Bwana conseiller, bwana conseiller, samahani, mbapvirantsi. Yesa ngamuamini, wewe ngushemezwe amani. Ha tafauti, wandru wadjina ngwashemezao nkodo, bali ngwazambao harumwa zimbawa za matangazo zontsi pia za kilemengu. Randza, ani, unanuwe, yeka wandru wanu, hama de namna ikao ngwazambao ukana, zamba zidjiri na zidjiri, sha kwana humbulia ye mwaye daula yarese voti, djamba ukana nge mengoni mwe makandida ikao wendao harumwa zeheli. Yapvo, eka ndo angalia, wandru wanu wadhumaini ajali idjiri harumwa yentsi. Yeba, hama de namna naonesa. Yesa wewe ngaraaminiu, haho windji waaminiu amani. Sha ikudisha wandru, wambe zamba zidjiri na zidjiri, ye ntrendo wa mbingu ngedjo pvwetsu iyo, sha kwana ulia mwende voti. Yeba ze mesures ndazipvi? Ze mesures kazitsi zindji, inu daula irumwao. Wanu, kubaliane ukana ngasi harumwa daula. Na daula ihana kanuni ndraru. Ngapvo kanuni ya sharia, yambwao constitution. Daula ngwadjo urespecter sharia, sha voti wanu wa Komoro. Sha ukana le 26 mai, wake changement de pouvoir entre raisi ya votiwa na raisi yaka. Sha ngarongoa Mungu ka ya ulio, mana ngasi majoritaire harumwa yentsi, yendelee ni dhwamana après, en 2024. Sha izo ndio tahadharishao ndo ukana ze mesures za uka zi sécuriser e maraya ya Komoro, weni harumwa ze voti, iyo haki yahe sirikali. Iyo haki yahe sharia. Sharia ngaiyo uyo. Yapvo Mungu ndo kahandza yapvetseye, yafanye namna ye raya Mkomoro yadjitekeleze harumwa ye majumba ya voti, lazimu mdru kundwa ni sharia. E sharia shamba, e sharia lazimu yahifadhiwa, yende hame yaniketewa. C'est-à-dire ukana ye daula, tsi lo jeshi, parce que le jeshi lo ngiso ontsini mwe sharia. Le jeshi kalitsi ntsini mwe sirikali. Le jeshi yo hudunga ze hutuba za sharia. Le jeshi ngilo yapvo hahuvirilia wandru wararu. Wavirilie raisi wa daula, wavirilie beramu ya twaifa, wavirilie sharia, ne sharia nde maraya. Donc, yapvo mhombi, ntswamba mwatahadharisho. Tsidjuwa ba ukana, ula hadisa, ndo ukana nyi Wakomori, na mke makini, ya ukana à partir ya le 7 novembre, wananyasi ngwadjo andiso tekeleza ze candidature zawo. À partir ya le 17 décembre, six wahe mouvance présidentielle, ha utsanganyiha ne parti nkuu, ikao ngariombeyao, ike parti hama nde parti ya mapinduzi ya Tanzanie, ne parti ya Nelson Mandela ya Afrique du Sud, ngasina candidat ikao, e candidat sortant, yo automatique, wo nde candidat rilo naye. Donc, yapvo, e candidat uwo, ngaridjo mbalia, ngaridjo dungana sinaye, hau ngaridjo henda hasitsi, harumwa mabangwe yahatru, harumwa midji yahe Komori, harumwa territoire national, rifanye campagne. Yapvo ridjo mtafadhwalisha ya ukana, e barnamaji yahatru, yo kayidja paro badilia. Rais Azali hayi montre depuis 2019. Nde inu yambwao PSE, Programme de Comores émergent à l'horizon 2030. C'est effet ngizo. Donc, pvanu sisi, ngaritekelezao effet, ikao uangalie balance. Mana ye ndini iyo, ika icalculewa à 1000 milliards mapesa ya kikomori. She mapesa ya rumishia. Quand tu vois l'hôpital El Maarouf, quand tu vois les structures routières zifanyihao, harumwa ye jimla ye masiwa, quand tu vois namna éducation yendeleyao, quand tu vois ye namna ze indices salariales zandiso heya dju, eka uono kao, c'est le premier président de la République yatsoparo fanywa grève ni mafundi. Na utsuke mafundi wo undasi kisiasa. Ye mafundi ngwao ndasi, parce que ze haki zahao, heni wakati zandzo zirarilwa, raisi mtsoba tsidjao, na ridje mahadisini. Hafanya cadre de négociation entre public et privé. Donc, izo pia, ngizo harumwa ye conception yahe PSE, Programme Comores Émergent. Bon, ngapvo, hauredjea harumwa le suala laho, ngamtahadharisho. Ngamtahadharisho habibi. Hayini raiya mkomori, reka nge harumwa parti ya siasa, reka nge bahi, ngamtahadharisho yastehi sharia. Imana eka kadjastehi sharia, durant yahe mezi mine ilao pvanu, e sharia ngayidjo mhukumu. Na le défense yahe ntsi, yo ikantsi, hahuvirilia ye raiya, hahuvirilia ze institutions zahe ntsi, na ne wizara heza basi. Donc, yapvo mwana Majidadi, ntsina hata za ukana rite uhara. Sha ama wazambao, kwana uko ufungwa baanda wambao, c'est la démocratie. Sha wakati wa effet, aya, lazima sharia sho hukumu. Donc, yapvo, kabla raha ze ndrongoo zidjadja, ngamparo wa Komori ya ukana, mtsikane taraddud, mtsikane harara, ze voti ngizo, e décret signéwa ngamwidjuwao, campagne ngudjo andiswa andisa, rangu nde le 17 décembre, e makandida ngwadjo udja harumwa midji yahanyu, na mwarenge ndro, na mwahifadhwi, tous les candidats, c'est la démocratie, sha tsidjo mparani, e candidat champion na mdunga. Ikao no wendji waho wa Komori waonao, heze effet yafanyao, heze namna yafanyao, ya ukana, wo nde rimike suffrage nyindji, d'une façon ya ukana, dès le premier tour, Raisi Azali, raisi wa Union Africaine, yashinde waswili. Bwana Conseiller, samahani babo. Ritalazuzi harumwa fundo ikao hulonesa yapvo, bal wangazidja wakaze matso, ili haudunga ze mesures ya upvama udzima, ni sharafa, ni amani ya entsi yahatru. Bwana conseiller wa délégué de la Tévance, yeka ndo angalia wandru ikao ndo washemeza ukana ngwadjo sisa dza harumwa entsi, zamba zidjiri, ngazidjo djiri, wanu tsi wananyile. Bali, wanu wandru ikao warumishiha, wadjulihanya ukana warumishiha. Bwana conseiller, le twarwa mo ikao leo ngilo ne mwanantsi, ngamlindao ezitswa zahatru zilale randzi, ngemdje mrenge mesures za urivukisha, si ridjo baki, wakati ikao wanu wandru ikao wabadili akili. Washemeza ukodo na misafara ya uonesa ukana, bali hata ngwandjiao ukana, kwatsustehi, yolo ne jukumu yahe le jeshi, ze mbawa za matangazo, zirenge dzitso ha dzitso, harumwa ye makalima ikao ngalingao no wandru wanu. Bwana conseiller wa délégué de la défense, ngaritsaha uridjuwe. Enga muhima ukwezi hata ripvulwe zitswa pia, nge mwambo wakati ngamrengao mesure. Non, mwanama Shidaki, ndeze namna ukana ye marque ya Raisi Azali, c'est la démocratie. Pvanu démocratie, tu peux dire ce que hayini wandzao. Ndjo waola. Sha pvanu ngapvo mesure procureur ngwa urenga. Apvo ngono wao, parce que pvanu, ye ntsi ngiyo harumwa les services de renseignement. Tswamini ukaya ye daula ngedjo ubuliya mwanantsi mkomori ya pvulwa she itswa. E sirikali yo upva mo wa Komori. Ha tafsiri ya namna djindja ilo, tafsiri ya ukana. Yesa daula katsuhimiliya hayina mwana mkomori, mahala ikao ndo yaliyo. No wandru ikao ngwazonesao ha namna ya ukana ngwadjo sisa dzaha, wa ukana kaudjulize daula, sho wakati ikao wasa wazamba, bali wazonesa harumwa ye likoli nkuu, ze mbawa za matangazo, ya ukaya zamba zidjiri ngazidjo djiri, enga mlindao hindri? Karilindao ukana mambo mabili wandru wakauzambao. Ngasina maha mili pvanu, maha miraru, wakaha wendji. Na manga mwambo ukana ringa mavoti. Wangu tsamba wendji. Parce que waka razida. Ushiya. Na ngapvo groupe ya razida, ulo wapvaze voti. Apvo ngonelewa au. Ngapvo baadhwi yahe groupe yo yo, wambo ukana karina udjuwa huminye makesi ya heze voti. Karina udjuwa hurenda nayi, yena yatsi hajitekeleza. Ngapvo wambo ukana ze voti kazina urengwa. Sheka una mtru onesa exemple. Mtru ambe exemple ya humzwa maubili. Nenge si wakana sina umare kwendo ni raisi wa daula. Raisi wa daula haka undjia. Unanyezi wo waka uste. Mana tsipviri tsinde maulidani mendji. Apvo ngono wao. Kudjaishiya mbo ukana na djuhenzahe. Hauna fanya. Donc, apvo mwandzo ni hupvirilie ukana. Apvanu ze effet za hamba. Ye daula kayina udjuwa hurenga mesure, irenge mndru, na apvo ngapvo le service de renseignement. C'est-à-dire que wanadamu wao wangaliwao. Sha ngamina yakini, selon les protections ilo ne sirikali, selon ze fikra zilo ne ministère de la Défense, ne ministre de l'Intérieur, ntsona mwanadamu udjo shinda afanye effet ya udhulumu Komori, raidja pasiwa. Shika hamba, na umundjilioni, haunga wa harumwa média, wamu. Sha pvala zila uhamba tsena, ani ngazitundao. Ila le service de renseignement. E pvala zila hamba par effet yafanye. E zila hamba, izo nandzo nimwambie ndo ukana, ngamtulizo wa Komori. Owalo hunu ndani, na mbio wananyasi wahe diaspora, walo pvondze, ukaya ntsi yahawo izingaro ha amani, ze voti zahatru, zaho wa Komori kamili, ha udjitamka, ili wende watekeleze ze wadjibu civique zawo. Wadjo henda, watsina ukana waulwawa, watsina ukana wazilwa, watsina ukana waamrishiwa wavoti n'importe qui. Iyo nde esprit yahe raisi wahe daula ne sirikali. Ndo ke raiya waye, hodjitekeleza harumwa urne, ye conscience yahe yimbe ukana, badi raisi Azali hafanya zindji par rapport nizo mbwana hata leshinda fanya. Par rapport he maraisi wapvira. Exemple mtru onese. Parce que wambo tsodja harumwa wao, sha randja mba izo zafanyishiha. Emana, samahani kwezi bwana conseiller, emana rindja harumwa wao, ndapvo ukana, ngasi wahara, ili ritsidjo pvulwe zitswa. Kapvatsi. Yeso wandru wanu, samahani kwezi, uliho, kwezi mtukufu. Kwadjaona ndziro ya ukana, wadunge she djenda hawani, wadjihundre, iho ula Farantsa, ili wende, waonese, ha wakati ikao ngaraamini ukana, she isiwa sha tsanu shahatru, Marseille, bali ngwamba ukana, eza mba zidjiri na zidjiri, sha kana wapva nafasi sirikali, warese voti. Iyo nde mana ikao watru, runo aula, kwezi mtukufu, ridje usoni mwanyu, e garantie mrinikao, sisi randzo amani, wakati ikao ngapvo wandru ikao waonesa ukana, zamba zidjiri sha, ngwadjo tadzaha, e garantie ndayi? Garantie ndayi inu ha mwiso ili ridja madana madjingwadji. E garantie ndayi inu? Wananyasi udjo kahandza yatre msadjadja harumwa ye ntsi inu. Reka wakati wa voti, reka wakati utsu wa voti, sha djenga djo mkuu. Bimaana ngudjo hifadhiwa. Kana hulwawa. Maana ye daula ikelo wamu. E mahakama ndo wahukumu. Yapvo e sharia shavotiwa. ne madéputé. Wao nde mawakala waho wa Komori, washivoti, sha promulguéwa ne raisi wa daula ngake urumiwa. Yo handani, yapvo ngamumparoni, nyi wananyasi wa Komori, ya uka mtsikane harara, be daula nge mbiriliyao. Ye amani nge pepeyao, ngedjo upepeya, nge pepeyao, ipepeya, nge pepeyao, ngedjo upepeya. Niambiyo wananyasi, harumwa le suala linu, ya ukana nwatahadhari, ya ukana, ye udjo kahandza yafanye moindre de bêtise, hahandza yaziye kampani itsifanye, hau yaziye kiesi litsidje mdjini, hau yaziye raya tsivoti, ngudjo gamatiwa ni sharia. Iyo ngudjo gamatiwa ni sharia mwana majindani. Donc, yapvo wa Komori nwalawe harara. Emana ye wizara yahe défense, iyo ne wizara yeze habari za ndani, nge garantiseo ye amani yahe ntsi, nge garantiseo ye défense yahe ntsi. Hama nde namna nahwambia. Kwana kaubiriliya candidat woyi, warantsi candidat woyi. Hayini candidat udjutamka, yakubaliwa ne Cour suprême. Huka woyi candidat yastahiki yeye harumwa ze voti. Mana hastehi ye mishindzi ya kisharia he code électoral, udjo biriliwa. Ani bwana conseiller wandzo onese ukana, harumwa ye jukumu ikao ndo ulo nayo, ani huzamba pvanu ha namna ya uradji, ya ukaya, edjo fanya mba mzaha, sha kamna humba nafasi. Kana humba nafasi. E sharia kayina humba nafasi. Tsi Mansour, wala tsi Youssouf Mohamed Ali Belu, wala tsi ministre de l'Intérieur, nde sharia. Yapvo nadjuwa ukana nge kinyume ne sharia, e mdru ule kinyume ne sharia ufanywa, ye uhukumlwa. E asa, samahani kozi mtukufu. Non. E yahisa yalaha ya ukana, ngudjo riuwa. Wala. Ngudjo riuwa randzi. Ilo kala kodjo. Nga mwanadamu uangalia, mzee wangu. Pvanu ulimi, ye uko hamba. Yo namna yahandza yaonese uka pvala nguyenshi. Bandi hapviri harumwa sirikali zindji kadjafanya. Donc, ye barnamaji yahe ndo hamba kazina ufanyiwa. Na mi ngamhupvore yashi wangu wao. Wallahi wadjoka makandida. Wangu wao, uishiyao. Imeno kaunda Farantsa inu, ndo one kama wadjuwa kwamba riali. Wadjuwa toze caution. Sha utsi ukana wa wabo kazina urelo, izo ndrabo. Mamtsu hambia. Youssouf Mohamed Boina. Wazalwa Mkazi. Daniel azalwa Mkazi, mi tsizalwa Mkazi. Wo Mkazi ngo yapvo. Wo mdji mtukufu. Harumwa midji mitukufu yahe ntsi. Wo Mkazi ngo wendji. Ngo wendji hasa mbuza wandzao wadjitekeleze. Wadjitekeleze harumwa ezwiru. Ndjamba wavoti Azali, wavoti Mansour, wavoti fulani. Iraya nge haki, inde yambe djau hau tsi djau. Donc, yapvo hata ye daula idjo dumtsaha wola ndzo yatso msadjadja, bale raya wayi ngu mzingaro. Mana raya wayi helewa, ya uka wakati yahamba tsi djau, wakati wavoti. Wakati wahamba djau, wakati wavoti, ikao tsi hwambia, ye alama yinu raisi yayihantsi, ya ukana hayini 5 ans yapvira, ye raya ya juge wola ungiyo. Sirika opposition en 2016. Yapvo ngono hao, ufanya 10 ans. No rende harumwa élection wa Komori waono, uka iza parihana harumwa mahakumi raka pvondze, mara irumi. Ne mahakumi ya parihana wakati raka pvondze, c'est différent. Wamnika raisi Azali. Hadja raisi ya continuer. Kwezi mtukufu, bwana conseiller wa délégué de la défense, zidakika ikao rikazikaza ngazendao na ukuba, bali wadja suala ikao lilaya no wananyasi wadjihundrao harumwa ulemengu wa Ulaya Farantsa. Waonesa ukana, harumwa madhwamana, kwadjavumbwa mndru itsoka yontsi, harumwa madhwamana ikao zinyakati zinu, ngwadjihundrao iho Ulaya, na ushemeza ukana, kapvwana urelwa voti, bali wazonesa ukana, waparisa message upande wa mwana, watsaha umbapva hanyu yapvo, upvapvirilie, enamna ikao ndo wazonesa pvanu waonesa ukana, wamba ngwabakiu ili wafanye mwezi, ili wadje wadjuse iraya, mwanantsi wa Komori, haswatan, wavize wananyasi wa Ndzuwani, hau wapara, hau widji ha namna ya pambatru, ili osiku wadjoka udja, wadjalaliniene, harumwa ye terrain ya matwaifa, ili wandise omsadjadja, harumwa aéroport yahatru. Ye ba kwezi mtukufu, bwana conseiller wa délégué de la défense. Harumwa ndrongoo mbili ikao tsizivirilia yapvo. Handani, ndo utsaha warengwa wananyasi wa Ndzuwani ha wakati ikao rizamba ukaya wananyasi wa Ndzuwani, wo ndo wandru ikao washemeza ha utsanganya wana wahe ntsi inu, etafsiri waonesa ukana ridungane sawa, ripvame usalama, usalama ukamili. Ye uliho ngwashemezao he namna iyo, hali warengwa wananyasi wa Ndzuwani, usiku wajao, ilo msadjadja, wautriye, eba le fundo lilo, hudzolibuwa ha namnadje, na ustehi zidakika rakaziya. Mimi le fundo lilo, ngamdjolibuwa harumwa ndrongoo mbili. Kaulwangalia wakati, heni wakati rifanya bundji Ndzuwani, Ndzuwani udjitekeleza. Mungono hau. Haini wakati, raisi wa daula alo Ndzuwani hata récemment, yakaudja renge avion henda harumwa ye Afrika. Sho Ndzuwani udjitekeleza. Pourquoi wa Ndzuwani? Pourquoi wa Ngazidja tsena udjitekeleza? Pourquoi wa Mwali udjitekeleza? Tsi wa Ndzuwani bali. Nde masiwa. Parce que raisi hantsi alama ndrabo. Raisi nde mdru ikao hadja ne sheo shahe Komori. Wakati ikao ye Komori ndo djulwa. Cameroun eka ngasi Ulaya. Yanu we mimi Komori. Cameroun. Sha eka ye Komori ngedjulwao, eze instances internationales, ikao raisi Azali nguzikontsi, en tant que président en exercice wa Union africaine. Yapvo Mkomori ulo pvondze ngupvamwa, iyo yadja niyo ndo wa raisi Azali. Raisi Azali hadja ne alama ya pvili, yahe Cœlacanthes. C'est le premier président yadjinvestisse harumwa jeunesse, harumwa emploi. Yadjinvestisse harumwa jeunesse, harumwa sport. Ikao ye budget yahe ministère de la sport, c'est triplé. Sha pvahanu wono ze faida. E Cœlacanthes ika parmi ne ze équipes zakahura harumwa coupe yahe coupe ya Union africaine. Yo alama yahe jeunesse. Raisi Azali hadja na alama. Nande le Mtare El Maarouf mwanama. Wone namna izagazao. Ngiyo tarehi harumwa ye dunia. Ngiyo tarehi harumwa ye Afrika. Bwana conseiller, kartsudjiya harumwa le djumwa la imara. Tsikandza nonese ukana uliho wandru wangu, wavize, wananyasi wa Ndzuwani, ngwambao ngwadjuka wana, ani, eba yo hikima ndjema, na mwandzo niwambiye ukana, haini utso fikira ya msadjadja, katsina fikira ndjema. Ngena droit, wenda Ndzuwani afanye campagne. Pvaho Ndzuwani, raya Mndzuwani yaone eza faidishiha ne zifaidihao. Sha uliba masuala mayili. Le suala handani izo ndrongoo za ndrabo. Ndjamba kwana udja warengwa. Sha eka udofanya moindre de bêtise à l'aéroport, aisha lianga djo hukumu. Ahongo no, tu as le droit. Mwana majidaki, yo ketsina ni Mansuri ni fulani. Eka hongo hapvondze hudja, tsuangalia, kamna lole. Mbudja ore koro dja wartsa. Kutsaparisha msadjadja, kutsaparisha kamru arengwa. Sha eka iyo ni sa alama ya uka pvala ngo udjo, na wahuniha alama yahe service de renseignement. Ya uka pvanu wandru wanu wandzo watre msadjadja, ngwadjo uzilwa, kwana ufanya. Parce que ye jukumu ya sirikali, ne jukumu ya difai, ne jukumu ya intérieur, nde maraya hoka amani, wende harumwa ze haja zao siku zahao. Donc, apvo mwambiyo wananyasi, yangalie message yo ya yamvie, ya ukana yatsikane harara. Na mparo wa Komori, ya ukana wa Komori walo Farantsa, ma opposants wa inkwe haki wadjeza owa. Wamba kwanu wadjao. Yapvo eka wadjangu, ngena antécédent judiciaire, au we mahakama ngwadjo mtsaha. Eka hadja ha amani, sha hata djo ndjia l'aéroport hafanya baya, e mahakama ngwadjo mhakadhi. Yapvo e mahakama, yapvo e maofisi wahe mahakama, yo gendarmerie na police. Donc, yapvo mwandzo nambiye, ye maraya, ha ukaza kifu, niwaonese ya ukana, ye daula ya Komori ilo ntsini mwa mwongozi wa Rais Azali, rais en exercice wahe Union Africaine, ngiyo harumwa amani, ngidjo uishi harumwa amani, ne rais waye hatsaha ze voti zende harumwa amani, e cadre de concertation nge parihanao, ngiyo na ma opposants, ngiyo na wahe pouvoir, ye CENI, ngiyo na ma opposants, ngiyo na wahe pouvoir. Donc, mparo wananyasi wadjitekeleze ma candidats, parce que yendo djo wonesa ye sharafa shahe ntsi, sha nga mparo wa Komori, ya uke candidat wahatru, ridjoka humtsauwa, na nde candidat uliyo, président uliyo, wo ndo ridjo usouhaiter, hau ndo yaliyo candidat wahe parti yahatru, ne majorité présidentielle, mumike uaminifu dès le premier tour, le 24 janvier, nami ngamparo wa Komori mwamikana, ola Abdallah Mohamed Mansour, ngedjuma usoutenir rais wahe daula, hata mpaka shitso shipvo. Wandzani ikao rika udungana harumwa ulimengu wa matwaifa mwishiya izo ikao bwana conseiller wa délégué de la défense yazitekeleza harumwa ze tsanatsa za kilemengu ili wandru wontsi piya wadjihundra hondani no pvondze, bali ngamina umakinifu roho ya ukana windji wahao waelewa ye message ya bwana conseiller yaonesa ukana ngushemeleziziyo harumwa amani no maswilaha na upvama isharafa shahe ntsi yahatru, yaonesa ukana haina raiya nanikiwa ze haki zahe pvwatsina namna ya udziro. Yapvo ndo mbushirani tasi djema la hairi, nasi ngaridjo kaya daima midrar, ndasi nanyi, wana wahe Komori, mdjihundrao harumwa ze tsanatsa za kilemengu, na ubushiriya ze mbawa za matangazo, bali nde mbaba mdzadze wahe le daho lambwao Hamnatan FM, pvwatsina udiwaza Mduzi wa FM, tosa na salamu, wa Komori raka udungana.